Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Masya Allah, hari ini saja kita ada 8 pertanyaan. Bila digabungkan dengan semalam yang belum sempat kita jawab, 8 hingga 15, 7. 7 tambah 8 sama dengan 15 soalan. Ini belum lagi bila kita tambah dengan pertanyaan melalui WhatsApp. Ada 4 pula. Jadi 19, 20 pertanyaan. Ustaz jawab semampu yang boleh. Melalui WhatsApp dulu. Ustaz terpaksa jawab secara ringkas. Tapi insya-Allah jelas. Pertama, Pak Ustaz. Kebanyakan telekung wanita khasnya yang berwarna putih kainnya. Agak jarang yang mana apabila melekat pada kulit akan menampakkan samar-samar kulit. Adakah salat wanita itu sah? Yang kedua, dari orang yang sama. Stokin yang dipakai wanita kebanyakannya apabila melakukan sujud berlaku regangan yang akan menampakkan samar-samar tumit kaki. Adakah sah salatnya? Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin nasihatkan ciri-ciri yang ditanya tadi, sama ada telekung putih yang jarang, apalagi yang melekat. Begitu juga stokin yang apabila ada regangan atau tegangan, dia menjadi nampak bayangan kulit yang memakainya. Jauhi. Mula sekarang jauhi. Jangan pakai lagi. Terhadap salat-salatnya yang telah berlalu, sah insya-Allah dan tak payah diqada, sah insya-Allah. Karena kita lakukan itu dalam kejahilan. Tapi untuk next time, pakailah stokin yang tebal. Pakailah kain telekung yang bukan sifatnya melekat, tetapi yang longgar. Wallahu a'lam. Dan tak payah diqada. Salatnya sah insya-Allah. Assalamualaikum Pak Uday. Kelihatannya sihat setiap kali saya menonton. Alhamdulillah. Terima kasih di atas doanya. Semoga Uday terus sehat dan melanjutkan kerja-kerja dakwah. Soalan saya, apakah yang patut kami lakukan sebaik sahaja mendapat perkhabaran kematian saudara atau sahabat selain daripada mengucap lafaz istirja'? Istirja' ini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yes. Bila mendengar kematian, karena itu satu musibah, kita hendaklah membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sesuai dengan firman Allah ayat yang ke-155 dari surah Al-Baqarah. Wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Memandangkan sekarang ini agak sukar untuk kami pergi ziarah. Betul. Kita selain daripada istirja', langsung kita ikuti paling kurang. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosanya. Cucurilah rahmat, kasihanilah dia. Dan berilah dia kemaafan, ya Allah. Paling kurang. Sekali lagi, hari ini dalam keadaan PKP, walaupun saudara mara yang meninggal dunia, kita tak dapat takziah dengan mendatangi rumahnya. Sangat terbatas. Yang perlu kita ucap,
istirja' tadi betul, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ikuti dengan doa, bukan diikuti dengan Al-Fatihah. Tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi. Sesuaikanlah kalau dia wanita, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ha, bila yang kita meninggal, kita dengar itu yang meninggal dunia wanita. Allahu a'lam. Pak Ustaz, bagaimana kalau lelaki di pejabat memakai seluar panjang tetapi akan melipat apabila hendak salat di surau? Adakah dibolehkan atau dilarang? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku diperintahkan bersujud dengan 7 bahagian anggota. 7. Dahi, termasuk hidung, 1. Kedua-dua tangannya, telapak tangan ke sejadah. Dah 3. Ujung kaki kanan dan ujung kaki kiri yang ditegakkan ketika sujud. Dan lutut kanan dan lutut kiri. Jadi 7. Yes. Yang ditanya tidak itu, tapi sambungannya. Dan kami, kata Nabi, dilarang mengumpulkan pakaian dan rambut. Yang ditanya ini tentang pakaian. Banyak kita lihat laki-laki, karena ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan isbal. Ini untuk laki-laki ya. Dia khas untuk laki-laki. Isbal itu memakai pakaian seperti seluar atau jubah atau kain yang menutup buku lali, mata kaki, tertutup oleh kain, tertutup oleh jubah, tertutup oleh seluar atau celana. Lalu ketika akan salat, setengah-setengah lelaki di pejabat, mereka akan lipatkan bahagian bawah kaki yang menutup itu dilipat. Ini termasuk dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita perlu ingat, larangan itu bukan larangan haram. Para ulama fiqh berpendapat larangan yang dimaksudkan dengan makruh tanzih. Tanzih maknanya hukumnya makruh, bukan sampai haram. Wallahu a'lam. Apalagi hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Tapi larangan ini membawa makna larangan tanzih, itu makruh, bukanlah sampai haram. Dan tidak sama sekali sampai membatalkan salatnya. Salatnya sah. Walaupun kainnya labuh, walaupun jubahnya labuh, walaupun ujung seluarnya itu menutup buku lali, tetap sah. Cuma dia makruh. Wallahu a'lam. Okey, kita berpindah kepada soalan di dalam Facebook. Ustaz jawab dulu pertanyaan semalam. Pertanyaan 8. Pak Ustaz, saya diajar begini, zikir selepas salat fardu. Ilahi Rabbi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Setelah 33 kali, berpindah kepada subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Maaf, subhanallah 33 kali. Kemudian subhanallah wa bihamdi. Daiman. Alhamdulillah. Kemudian sambung alhamdulillah 33 kali. Sudah alhamdulillah 33 kali pula, kali ke-33 alhamdulillah ya ala kulli halin nikmatin Allahu akbar. Pertanyaannya,
tambahan-tambahan itu di antara zikir dengan penyambungannya, bolehkah cara begini Ustaz, dan adakah ia sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mohon pencerahan. Jawabnya singkat saja. Tidak ada dari Nabi. Tidak ada lagi dari Nabi sambungan-sambungan itu. Sebab yang datang dari Nabi, subhanallah 33, kita dengar ruas jari, dah 33, langsung saja alhamdulillah 33, sudah alhamdulillah 33, langsung saja Allahu akbar. Tanpa ada kata-kata sambung tadi. Yang kesembilan, Assalamualaikum Pak Ustaz. Semoga Allah memanjangkan usia Ustaz. Amin ya rabbal alamin. Sehingga kami boleh berkongsi di mana saja, boleh kami rujuk untuk penjelasan lanjut mengenai kaedah ibadat. Ayat-ayat tiada kias dalam salat. Saya baru pertama kali mengetahui kaedah ini. Okey. Hadirin dan hadirat. Ilmu tentang kaedah ini, dia ada satu ilmu khas yang selalu dipanggil dengan ilmu usul atau usulul fiqhi. Usulul fiqhi. Ilmu usul, tapi usulnya bukan fiqh. Dia mengandung kaedah-kaedah. Ustaz jelaskan semalam. Ustaz tidak kata la qiyasa fi salah. Ustaz hanya kata la salata fil ibad, la qiyasa fil ibadah. Tidak ada kias dalam bab ibadat. Salat satu di antaranya ibadat. Ibadat terbagi dua. Ibadat mahdah, ibadat khas yang datang dari Nabi. Ada ibadat am, semalam kita dah jelaskan. Ibadat am ini segala aktiviti dalam hidup. Terhadap ibadat am, segala aktiviti kegiatan dalam hidup yang datang dari Nabi, panduannya bersifat global. Garis besarnya saja. Dalam jual beli, jangan ada tipu menipu, jangan ada riba. Itu saja. Tentang caranya, kaifiatnya boleh diperbagai. Sebagaimana hari ini ada jual beli online, ada Shopee. Masukkan beberapa shilling, tekan, keluar minuman. Tak ada di zaman Nabi. Tapi bila tidak ada unsur penipuan, dibolehkan. Tapi ibadat mahdah, salat, bagaimana caranya? Puasa, tawaf, sa'i, umrah, miqat. Itu tawaf, itu ibadat mahdah. Ibadat mahdah mesti ikut exactly macam yang diajar oleh Nabi. Jadi kalau kias dalam ibadat, akan hilanglah keaslian ibadat yang diajar oleh Nabi. Pakai kias saja. Itu dia. Ingin tahu? Sila baca buku-buku usulul fiqh. Banyak dijual. Wallahu a'lam. 10. Assalamualaikum Pak Uday. Bagi mereka yang tidak boleh berdiri, akan salat duduk. Betul? Adakah salat? Adakah benar salat duduk di atas lantai lebih aula dari duduk di kursi? Sebab mereka yang duduk di lantai boleh sujud dengan sempurna, iaitu boleh meletakkan dahinya di lantai, sebagaimana yang kita sebutkan tadi, sujud di atas 7 anggota. Betul? Di zaman Nabi tidak ada salat di atas kursi. Pernah satu artikel yang Ustaz baca, duduk di atas kursi ketika salat, dia muncul lebih kurang 30 tahun yang lalu bermula. 30 tahun yang lalu. Setahu Ustaz, lebih kurang 30-40 tahun yang lalu, pada peringkat awal ketika berada di Madinah, tidak ada kursi disiapkan. Kemudian baru ada. Ya, sekitar 30-40 tahun yang lalu. Di zaman Nabi macam mana Ustaz? Duduk di bawah. Lebih memungkinkan untuk sujud. Ingat ya,
sujud tempat yang paling hampir antara Allah dengan kita. Usahakan. Ustaz, kalau letih sangat, Ustaz duduk di bawah. Tapi Ustaz tidak kata tak boleh di atas kursi. Sebab ada juga orang yang tidak boleh duduk di lantai. Kaki tidak boleh dilipat. Maka sujudlah di lantai. Maaf, maka duduklah di atas kursi. Hanya saja bila duduk di atas kursi, sedangkan awak mampu untuk sujud di bawah, awak mesti sujud di bawah. Sebab awak mampu. Sebab kaedah usul menyebut, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila awak sampai ke peringkat darurat atau emergency, yang tak boleh, hukumnya jadi boleh. Kan hukum asalnya, salat fardu mesti qiyam. Tapi karena tak boleh, boleh duduk. Okey. Sekarang kita duduk. Yang tak boleh itu melipatkan kaki ketika duduk. Tapi untuk sujud boleh. Kalau duduk antara sujud tak boleh lipat. Kita boleh naik di atas kursi balik. Kemudian sujud lagi seperti biasa. Sebab kaedah tersebut telah diatur oleh kaedah yang lain. Ad-darurat tubihul mahzurat. Darurat dikadarkan sekadarnya. Yang darurat sajalah yang awak boleh duduk. Yang awak boleh sujud, itu bukan darurat. Mengapa sujud di atas kursi? Itu maksudnya. Yang darurat saja. Jangan kita balun semua. Wallahu a'lam. Yang ke-11, Pak Ustaz. Ada grup WhatsApp yang bagi-bagi Quran 30 juz untuk khatam Al-Quran bagi tujuan tertentu. Bagi memohon Allah SWT menjauhkan musibah COVID atau untuk arwah dan sebagainya. Mohon pencerahan dan terima kasih. Hadirin dan hadirat, bacaan semacam ini tentu saja di zaman Rasul tidak wujud. Sebab ketika itu tidak ada internet, tidak ada WhatsApp. Yang jelas Ustaz ingin katakan, amalan semacam itu tidak pernah ada contohnya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, kalau boleh kita jauhi adalah lebih baik. Oleh sebab itu, kalau kita jauhi adalah lebih baik. Wallahu a'lam. Yang ke-12. Assalamualaikum Pak Ustaz. Dari penerangan Pak Ustaz tadi bermakna kita tertakluk kepada 5 perkara yang kita perlu buat terhadap Al-Quran. Dengan kata lain, untuk mendapat fadilat surah Al-Mulk, kita tertakluk kepada 5 perkara. Yes. Semalam Ustaz ketika menceritakan tentang fadilat surat Al-Mulk, banyak di antaranya dapat menghindarkan kita dari azab kubur dan azab api neraka. Lalu Ustaz jelaskan tentang kandungan utama dalam surat Al-Mulk yang jika kita laksanakan sememangnya ke arah terhindar daripada azab kubur dan azab api neraka. Ustaz dah jelaskan semalam. Ayat 2. Allah telah menjadikan mati dan hidup semata-mata untuk menguji kamu mana di antara kamu yang paling baik amalnya. Okey, dalam hidup hendaklah kita baikkan amalan kita. Syarat amal itu baru baik dan selanjutnya diterima ada 2, ikhlas lillahi ta'ala, yang kedua ikut cara Nabi. Poin yang kedua Ustaz sebut, orang yang akan masuk neraka akan ditanya oleh penghuni neraka, tidakkah dulu di dunia telah datang kepadamu seorang yang telah memberi peringatan, yakni Rasul? Penghuni neraka menjawab, benar, cuma kami dustakan. Oleh sebab itu, ingin terhindar daripada api neraka dan azab kubur, jangan ajaran Nabi ditolak, tapi terima sepenuhnya, sami'na wa ata'na.
Yes. Yang ketiga, Ustaz ada sebut semalam, di antara fadilat surat Al-Mulk, menghindar kita dari azab kubur dan azab api neraka. Jangan sebagaimana pengakuan orang-orang dalam neraka. Kalaulah dulu kami suka mendengar dan mau gunakan akal, sudah tentu kami tidak akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Fa'tarafu bidzambihim, lalu mereka mengakui kesilapan mereka itu. Oleh sebab itu, kalau tidak mau masuk neraka, diazab dalam kubur, banyak-banyak mendengar ceramah, tazkirah, nasihat, gunakan akal. Jangan hanya untuk kejayaan di dunia, tapi juga kejayaan di akhirat. Yes. Sesuai dengan pertanyaan, rupanya bukan hanya membaca saja. Baca surat Al-Ikhlas, baca Ayatul Kursi. Kita kena faham maknanya dan yakini kandungannya, laksanakan dalam hidup. Sebagaimana kita sama-sama tahu, kewajiban manusia terhadap Al-Quran ada 5. Baca, iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan semampu yang boleh. Itu sebabnya, tolong baca nanti sinar harian yang Ustaz tulis dengan dakwah negara selamat. Dari mana Ustaz kita dapat dari ayat Quran tentang ayat itu? Sila baca nanti bila dah keluar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ke-13, zikir selepas salat fardu mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh tak Ustaz senaraikan? Oh, sangat banyak. Ustaz senaraikan dalam buku Ustaz. Nanti boleh baca insya-Allah. Cuma belum lagi diantar ke percetakan karena ada sedikit penambahan. Assalamualaikum Pak Ustaz. Bacaan dalam tahiyat awal sampai setakat mana? Hadirin dan hadirat, ada bermacam-macam pandangan dalam hal ini. Ada yang mengatakan bacaan pada tahiyat awal sama dengan tahiyat akhir, Hamidum Majid. Ada satu pandangan. Ada yang mengatakan dari awal hingga Allahumma salli ala Muhammad. Situ saja. Jangan sambung wa ala ali Muhammad. Dan ada pandangan yang Ustaz kira lebih meyakinkan Ustaz, iaitu pandangan Imam Ibnul Qayyim. Kata beliau, tasyahud awal itu atau tahiyat awal, dia sampai 2 kalimah syahadat sahaja. Sampai 2 kalimah syahadat sahaja. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berangkat naik untuk rakaat yang ketiga. Ustaz, amalkan yang ini. Kan Ustaz lebih yakin. Wallahu a'lam. Sampai Allahumma salli ala Muhammad, jangan tambah dengan salawat. Tapi ingat ya, dalam bab fiqh ni, bila ada pandangan beberapa ulama fiqh dengan dalil masing-masing, jangan saling salah menyalahkan, sebab masing-masing ada dalil. Cuma kita disuruh supaya mengamalkan mana yang kita yakin lebih kuat. Yang terakhir, ini untuk pertanyaan semalam. Boleh saya tahu, Ustaz, waktu yang afdal untuk baca 100 kali la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, selepas salat fardu? Yang Ustaz tahu, bacaan ini dianjurkan sejak habis subuh lagi. Kalau boleh seharian itu, jangan kurang daripada 100 kali. Sebab syaitan
pernah mengaku pada seorang ulama. Ustaz dah ceritakan sebelum ini. Syekh Wahid Al-Bali, seorang ulama yang pakar dalam rawatan dalam Islam, pernah merawat seseorang yang kemasukan syaitan. Dibaca ruqyah, dia tak mau keluar juga. Lalu Syekh Wahid Bali katakan, engkau mesti keluar, kalau tidak aku akan terus baca ruqyah. Dia kepanasan. Dengan bacaan ruqyah, syaitan tersebut kepanasan di dalam badan orang tersebut. Setelah dibaca, muncul suara dari badan orang tersebut. Aku akan keluar. Tapi dengan satu syarat, kata syaitan tersebut. Apa syaratnya? Kata Syekh Bali. Aku akan keluar dari tubuh orang ini dan masuk ke dalam tubuhmu. Dia akan masuk ke dalam tubuh Tuan Syekh tadi. Tuan Syekh Bali, Wahid Bali, katakan, masuklah ke dalam badanku, asal engkau keluar dari situ. Tak lama kemudian, syaitan di dalam tubuh wanita itu, pesakit itu, menangis. Menangis. Syekh Bali tanya, mengapa kamu menangis? Syaitan tersebut berterus terang, aku tidak dapat masuk ke dalam tubuhmu karena kamu mengamalkan la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali dalam sehari. Itu yang membuat aku tak mampu untuk masuk ke dalam tubuhmu. Ini yang ditanya. Dan yang paling baik itu, bacalah dari habis subuh lagi semampu yang boleh. Pokoknya dalam sehari jangan kurang daripada 100. Itu fadilatnya. Dan hadisnya sahih. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, pertanyaan hari ini kita jawablah semampu yang boleh. Assalamualaikum Ustaz. Membaca ayat 22, 23, 24 surat Al-Hashr. Bagaimana cara yang betul untuk mula baca 3 ayat ini, Pak Ustaz? Dimula dengan isti'adzah ke dalam satu hari, berapa kali perlu dibaca? Bacaan ini, ayat 22, 23, 24, 3 ayat ini, hendaklah dibaca pagi dan petang. Ustaz ada tulis dalam buku Ustaz, wirid Rasulullah pagi dan petang. Wirid pagi bermula dari subuh hingga zuhur. Terserahlah nak baca jam 8 ke 9 ke 10, 11 ke, pokoknya in between. Wirid petang pula bermula dari asar hingga isyak. Habis asar boleh, before maghrib boleh, after maghrib boleh. Jangan melepasi isyak. Itu wirid petang. Cara membacanya yang datang dari Nabi diawali dengan a'udzubillahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Dia adalah sama dengan bacaan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tapi kalau kita baca exactly macam diajar oleh Nabi, itu lagi bagus. A'udzubillahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahada huwar rahmanur rahim. Huwallahu alladzi hingga akhir. Bila ditanya berapa kali? 2 kali. Pagi dan petang, sila baca buku ini. Pak Ustaz,
setiap nama Allah itu mesti ada sifat. Tapi adakah setiap sifat itu punya namanya? Bagus pertanyaannya. Ustaz tadi dah jelaskan. Ringkasnya, sifat Allah lebih banyak daripada nama. Sifat Allah lebih banyak daripada nama. Dan sifat Allah termasuk perbuatan dan ucapan Allah. Itu adalah sifat Allah. Berdasarkan dua ketentuan ini, dalam setiap nama Allah saja dah ada sifat dah. 99 nama Allah, 99 pula sifat di dalam itu. Tambahkan pula perbuatan Allah, ucapan Allah yang sekian banyak yang tak dapat dihitung. Itu semua adalah sifat-sifat Allah. Sedangkan sifat Allah kita tidak boleh create dari sifat menjadi nama baru bagi Allah. Jawabannya, memang sifat Allah lebih banyak daripada nama Allah atas ketentuan itu. Yang ketiga, Ustaz, ada orang mengatakan jalan menuju atau mencari Allah itu bermacam-macam jalan. Bagaimana Pak Ustaz? Betul? Tapi Ustaz, sudah 73, bukan umur Ustaz 73. Umur Ustaz masuk 76. Tahun 73, Ustaz masih ingat lagi, guru akidah Ustaz, Syekh Hamad, ketika ditanya, "Ma ra'yuka ya Syekhna anit tariqah?" Apa pandangan tuan tentang tarikat? Tahun 73, 28, 27, 47, dekat 50 tahun yang lalu. Ustaz ingat jawabannya. At-tariqatu ya bunayya tariqatan. Tarikat ada dua. Wahai anakku, tarikat ada dua, nak. Tarikat maknanya jalan. Kalau ini maksudkan tarikat itu jalan menuju Allah, jalan menuju Allah ada dua. Tarikat Muhammadiyah maknanya jalan yang diajar oleh Nabi, bukan istilah ya. Tarikat Muhammadiyah itu istilah tarikat arqam, bukan itu. Ini dari segi literal translation. Tarikat Muhammadiyah, perjalanan menuju Allah ikut cara Nabi Muhammad, dan cara menuju Allah bukan jalan Muhammad. Bila tarikat yang awak ingin lalui menuju Allah ikut cara Nabi Muhammad, yes. Itu dia tarikat yang betul. Tapi segala tarikat yang bercanggah dengan cara yang diajar oleh Nabi Muhammad, itu tarikat sesat. Nah, macam mana anda tahu tarikat Muhammad? Belajar hadisnya. Belajar bagaimana cara salat Rasul. Bagaimana cara zikir Rasul. Banyak tarikat berzikir di depan gambar gurunya. Macam itukah yang diajar oleh Nabi? Banyak tarikat yang berzikir sampai pingsan. Begitukah yang diajar oleh Nabi? Banyak tarikat yang berzikir dengan menghangguk-hangguk sampai tak sadarkan diri. No, bukan itu cara Nabi Muhammad. Semua itu sesat. Ustaz kira itu jawapan yang paling tepat untuk soalan tadi. Di sinilah betapa perlunya belajar Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita menemui Allah kelak. Di mahkamah ilahi yang paling berperanan adalah Allah sebagai hakimnya dan Nabi Muhammad sebagai saksi. Bila kedua-dua pihak ini, hakim kata
Naam, engkau beribadat ikhlas untuk aku saja, tidak berbuat syirik, walau syirik kecil. Direfer pada Nabi Muhammad, macam itukah yang engkau ajar cara mereka menyembah aku? Naam, kata Nabi Muhammad, selamat. Yang Allah panggil bukan guru tarikat. Yang Allah panggil bukan ustaz-ustaz kita, guru-guru kita, enggak. Nabi Muhammad yang akan dipanggil. Allah sebagai hakim lihat pada ayat terakhir dari surat At-Tin, alaisallahu bi ahkamil hakimin. Nabi Muhammad bertindak sebagai saksi. Lihat ayat 143 Al-Baqarah. Wa yakunar rasulu ilaikum syahida. Alaikum syahida. Rasul akan jadi saksi. Di sini rahasianya. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Setengah orang pula menuduh bila balik pada Quran sunnah sesat. Allahu Akbar. Begitulah akhir zaman. Yang keempat, Assalamualaikum Pak Ustaz. Nak tanya, bolehkah seorang ibu mendoakan anak dan suaminya yang sudah meninggal dunia? Saya bernama Ramlah. Okey, Puan Ramlah. Mendoakan suami dan juga anak sangat-sangat digalakkan. Bukan terbatas kita yang ada kaitan kekeluargaan. Anak kita, suami, lebih utamalah. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menyebut ciri-ciri Muhajirin dan Ansar. Muhajirin dan Ansar adalah orang yang perlu kita ikuti. Apa kata Allah? Pada ayat yang ke-100 dari surat At-Taubah. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Hingga akhir ayat. Orang-orang dahulu memeluk Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah mereka dengan baik. Ada berapa golongan? 3. Muhajirin, Ansar, dan orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Muhajirin orang Mekah hijrah ke Madinah zaman Nabi. Muhajirin. Ansar orang Madinah menjadi pengikut setia membela Nabi Muhammad dari orang Madinah. Kita kan Muhajirin, kita bukan Ansar. Walaupun ada orang yang berhijrah dari Batam ke Kuala Lumpur, bukan muhajir yang dimaksudkan. Walaupun ada orang yang berhijrah dari Singapura ke Kuala Lumpur, walaupun ada orang berhijrah dari Kuala Lumpur ke Kota Baru, itu bukan muhajirin. Walaupun kita menolong ajaran Allah, kita bukan Ansar. Tapi kita masih ada peluang lagi untuk mendapat ganjaran itu. Walladzina tabauhum biihsan. Mereka yang mengikuti Muhajirin dan Ansar. Betul tak Muhajirin dan Ansar adalah sahabat? Itu sebabnya mengapa kita cenderung kepada fahaman salaf. Sebab mereka itu adalah kelompok salaf yang paling utama, Muhajirin dan Ansar. Apa kata Allah tentang 3 golongan itu? Muhajirin, Ansar, dan mengikuti Muhajirin dan Ansar.
radhiyallahu anhum, Allah rida pada mereka. Wa radu an, dan mereka pula rida pada Allah. Wa a'adda lahum jannat, Allah sediakan untuk mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. 3 golongan ini akan dapat. Nah, sesuai dengan pertanyaan, Allah sebut pada ayat lain. Alladzina qalu, mereka berkata, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Mereka berkata, dalam tafsir disebut mereka di sini adalah Muhajirin dan Ansar selalu berdoa, oh Tuhan, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa-dosa orang Islam, orang-orang beriman sebelum kami. Janganlah engkau masukkan rasa hasad dan dengki kami terhadap orang Islam yang lain. Allah sebut di antara sifat Muhajirin dan Ansar selalu berdoa, oh Tuhan, ampunkanlah dosa kami dan dosa orang-orang yang telah beriman kepadamu sebelum kami. Ayat inilah yang diguna pakai ulama akidah, ayat inilah yang diguna pakai oleh ulama akidah sebagai dalil kebolehan berdoa untuk orang lain. Sama ada orang yang sudah meninggal dunia atau orang yang masih hidup, boleh berdoa. Apalagi salah satu rukun salat jenazah, kita mesti mendoakan. Setelah takbir yang ketiga, yang ketiga kita berdoa, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Jadi bila ditanya oleh Puan Ramlah, bagaimana Pak Ustaz, boleh tak? Jawabnya, bukan sekedar boleh, sangat digalakkan. Anak, suami, sebenarnya menunggu-nunggu doa kita. Menunggu-nunggu doa kita yang masih hidup. Yang kelima, Assalamualaikum Pak Ustaz. Apa hukum orang yang masbuk sengaja menunggu imam qiyam baru dia masuk takbir, yakni berlama-lama menunggu? Salah. Sikap ini salah. Apa hukum Pak Ustaz? Masbuk maknanya orang yang datang terlambat. Dia dapati imam barangkali sedang duduk tahiyat awal atau imam sedang sujud. Dia tunggu berdiri. Dah berdiri, selesai tahiyat awal umpamanya, tahiyat awal, berdiri untuk rakaat ketiga, baru dia Allahu Akbar. Salah. Sebab Nabi SAW mengajar, masuklah kamu yang datang terlambat dalam keadaan mana imam sedang melakukan amalan. Imam sedang sujud, takbiratul ihram, Allahu Akbar, langsung sujud. Imam sedang duduk tahiyat awal atau tahiyat akhir, Allahu Akbar, langsung. Imam baru dak rukuk, takbir, Allahu Akbar, langsung rukuk. Fadilatnya sangat besar. Mengapa kita mesti menunggu? Bila menunggu maknanya makin lamalah kita join mendapat fadilat bersama imam. Salat berjamaah. Nanti lebih detail barangkali kita akan bahas dalam bab salat nanti.
Bila kita takbir, langsung sujud, langsung duduk, bermakna kita tidak dapat rakaat. Tetapi bila kita takbir langsung rukuk, walaupun tak baca apa-apa, ada dua pendapat. Bila kita dapat rukuk sama imam dalam keadaan tumakninah, sudah di kategori kita dapat rakaat. Sebab Nabi bersabda, "Man adraka rukuk faqad adraka rakaat." Siapa yang dapat rukuk bersama imam, dia dapat rakaat. Walaupun dia tak baca Al-Fatihah ketika setelah takbir tadi. Kita bahas nanti insya-Allah. Itu pembahasan kita pada minggu hadapan insya-Allah. Yang keenam, Assalamualaikum Pak Uday. Bagaimana kedudukan ibadat haji saya? Karena niat haji tidak semasa talbiyah seperti yang Uday ajar pada kuliah kemarin. Hadirin dan hadirat, niat haji ini memanglah sebaiknya ketika talbiyah. Tapi sebenarnya tidaklah semestinya ketika kita mengucap itu kan sunat saja. Tempat niat adalah dalam hati. Oleh sebab itu apabila kita dah pakai ihram, niat saja haji atau umrah, walaupun belum sampai miqat, sah. Sah. Hanya saja implikasinya, akibatnya, sejak niat lagi, setengah jam lagi, 1 jam lagi kita akan melewati miqat yang akan dibuat announcements oleh pramugara. Tuan-tuan, dalam setengah jam lagi kita akan melalui miqat. Oleh sebab itu sedialah untuk berniat. Okey. Tapi kita sebelum announcement lagi dah berniat untuk haji atau umrah. Sah. Hanya saja implikasinya sejak kita dah niat haji atau umrah, kita sudah terikat dengan pantang larang ihram. Dah tak boleh lagi cabut, tak boleh lagi cukur, tak boleh lagi memakai harum-haruman yang disebut dengan pantang larang ihram. Jangan bimbang puan, hajinya sah. Dulu kami belajar niat haji tidak seperti yang Uday ajarkan kemarin semasa talbiyah. Itu yang paling afdal, itu teras waktu talbiyah. Tapi tidak bermakna kalau kita berniat lebih awal tidak sah. Sah. Cuma implikasinya kita kena terikat dengan pantang larang. Insya-Allah tak ada masalah. Allah terima insya-Allah hajinya. Ustaz, dalam hadis kursi Allah mengikuti sangkaan hambanya. Itu hadis kursi. Soalnya, adakah kita diperintahkan supaya berbaik sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Dia akan mengabulkan doa kita bila kita memanjatkan doa kita kepadanya? Yes. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam hadis kursi, "Ana 'inda zanni 'abdi bi." Aku akan memperlakukan hamba-Ku sesuai dengan sangkaannya terhadap aku. Bila dia bersangka baik pada aku, bahwa aku maha mengabulkan doa, itu dia akan dia dapat. Tapi apabila dia bersangka buruk, itulah dia akan dapat. Itu sebabnya kata Nabi, Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan kabul doa orang-orang yang ajalah.
Allah Subhanahu wa taala tidak akan kabul orang-orang yang isti'jal. Isti'jal. Dia kata ajalah. Dalam hadis lain kata Nabi, at-ta'anni minallah wal ajalah minasyaitan. Slow and steady itu daripada Allah. Gopoh-gapah itu dari syaitan. Lalu ketika Nabi buat statement, Allah tidak akan terima orang-orang doa orang yang isti'jal. Lalu Nabi tanya, ya Rasulullah, ma huwa al-isti'jal? Apa itu isti'jal? Takutnya Allah tak terima doa. Apa itu isti'jal? Nabi jawab, orang yang berdoa dan berdoa, lalu dia berkata, ya Allah, sudah sekian lama aku berdoa, mengapa engkau tidak kabulkan juga? Sudah sekian tahun aku berdoa minta anak, tapi tak dapat anak juga. Setelah sekian tahun aku berdoa supaya murah rezeki, tapi terus saja sempit rezeki. Itu dia makna isti'jal. Dia ada kaitannya. Allah telah berfirman, Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, pasti aku akan kabulkan doamu. Tapi dengan syarat, jangan isti'jal. Dan kita yakin, kalaupun Allah tidak bagi apa yang kita minta, barangkali ada baiknya. Sebab bila Allah bagi apa yang kita minta, membuat kita jadi lupa kepada Allah. Ada kemungkinan? Ada kemungkinan. Itu sebabnya kita hendaklah senantiasa yang kita minta Allah bagi ke, tak bagi ke, terserah pada Allah. Sebab kita tak tahu, minta anak. Barangkali ada kemungkinan anak kita akan menjadi orang-orang yang jahat yang akan memalukan diri kita. Untuk apa punya anak macam itu? Bukankah lebih baik daripada tidak punya anak? Future anak kita, kita tak tahu. Oleh sebab itu, Nabi sangat suka bila kita meminta pada Allah, mintalah secara berlapik. Ya Allah, berilah aku kekayaan, jika dengan kekayaan itu membuat aku makin dekat denganmu. Ya Allah, berilah aku zuriat, sekiranya zuriatku menjadi anak-anak yang saleh dapat membantu aku nanti setelah aku mati. Yes. Oleh sebab itu, jika tidak dibagi oleh Allah, kita hendaklah berbaik sangka. Sebabnya orang selalu kata, you are what you think. You are what you think. Kau akan dapat sesuai dengan apa yang kamu sangka terhadap Allah. Berbaik sangka. Allah Maha tahu segala-galanya. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menegur pakciknya Abbas yang ketika sakit minta supaya mati. Ya Allah, tak tahan aku sakit ini, matikanlah aku. Kata Nabi, ya Ammi, wahai uncle, jangan cakap macam itu. Walau sakit macam mana pun. Tapi andai kata uncle ingin memohon pada Allah, mohonlah dengan cara begini. Bahasa kita pun tak mengapa. Dalam bahasa Arabnya, Allahumma, ya Allah ya Tuhanku, in kanatil hayatu khairan li, fa'ahyini, Allahumma, ahyini, idza kanatil hayatu khairan li, wa amitni, atau wa tawaffani, idza kanatil wafatu khairan li. Ya Allah, hidupkanlah aku, panjangkanlah usiaku, sekiranya kehidupan baik bagiku. Ya Allah, matikanlah aku, sekiranya kematianku sekarang ini adalah baik bagiku. Semuanya kita serahkan kepada Allah. Pokoknya, panjang usia ke, mati sekarang ke, yang mustahak baik di sisi Allah. Kenapa minta mati? Macam banyak sangat bekal. Betul tak perpanjangan usia itu masih lagi berpulang untuk kita? Subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan ya.
Yang ke-8, Assalamualaikum Pak Ustaz. Sifat 20 tidak cukup dalam kajian tentang sifat-sifat Allah. Karena paling kurang ada lagi 99. Maknanya 79 tambah 20 tambah 79. Baru 99 sifat daripada nama-nama Allah Al-Husna. Dalam konteks yang sama, saya dahulu belajar ada 4 sifat Rasulullah. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Adakah sifat-sifat itu mencukupi untuk kita mengenal seorang Rasul? Syekh Muhammad Ali As-Sabuni dalam kitabnya An-Nubuwah wal Anbiya. Syekh Muhammad Ali As-Sabuni dalam kitabnya An-Nubuwah wal Anbiya. Para nabi dan kenabian, itu maksudnya. Beliau ada menyebut ada 6 sifat Rasul. 4 kita sudah tahu, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Dan 2 lagi. Yang 2 lagi ini maksum. Maksum. Itu sifat wajib bagi Rasul. Tak pernah buat salah. Dan yang terakhir, yang ke-6, para Rasul terhindar dari segala penyakit yang menjijikkan. Sakit boleh, demam, pening kepala, sakit gigi boleh. Tapi sakit yang menjijikkan tak boleh mengena para Rasul. Oleh sebab itu, apa yang diceritakan oleh nenek-nenek kita dulu tentang Nabi Ayub, yang kononnya kulitnya penuh dengan kudis bernanah, baunya bagaikan bangkai hidup, orang tak mau dekat dengannya. Begitu dulu kita dengar-dengar. Tidak betul. Itu semua adalah Israiliyat, kisah yang direka-reka oleh Bani Israel. Apa sebab? Mustahil sifat atau sakit seperti itu menimpa Rasul. Tugas Rasul adalah mendekati umat, menyampaikan umat. Bila Rasul itu tak boleh didekati karena penyakit yang diberi oleh Allah, betul tak itu bercanggah? Jadi setahu Ustaz, ada 2 lagi selain sifat siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Itu dah betul dah. Yang kelimanya sifat maksum. Yang ketiga, mereka terhindar dari penyakit yang menjijikkan sehingga umat tidak mau dekat, sebab itu bercanggah dengan matlamat para Rasul diutus. Yang ke-9, Assalamualaikum Muallim Al-Karim. Ustaz, sungguh saya kagum dengan penyusunan yang Ustaz buat dalam buku ini. Mungkin Al-Asma'ul Husna. Lalu saya terfikir bagaimana untuk mempelajari bahasa Arab yang sebenarnya. Seperti pemahaman bahasa Arab Ustaz. Boleh Ustaz berkongsi cara mempelajarinya sebagai orang biasa di Malaysia? Hadirin dan hadirat, banyak orang-orang yang mengajar bahasa Arab. Banyak student-student luar negara yang belajar di UIA, boleh kita manfaatkan. Sebab banyak mereka orang-orang Arab juga. Sebagai contoh, umpamanya Ustaz mengajar di Bangi, namanya ARC, Arabic Resource Center. Dia mengajar bagus bahasa Arab. Di antara tenaga pengajarnya juga dari orang-orang Arab, selain orang tempatan. Dan cara mereka mengajar, bukan Ustaz tidak mengajar bahasa Arab di sana, di Bangi, di ARC, Arabic Resource Center, Ustaz mengajar akidah Al-Asma'ul Husna seperti ini. Dulunya,
sebelum PKP. Dan andai kata yang bertanya ingin tahu, boleh kontak Ustaz personally dan Ustaz boleh bagi nanti kontak number staff daripada ARC. Ya. Kalau tak tahu sila ambil Ustaz punya handphone number 012 205 6040. 012 205 6040. Silakan. Yang ke-10, second last. Assalamualaikum Pak Uday. Apakah hukum ruqyah dibolehkan? Yes. Kita dah belajar dah tentang ruqyah. Dalam buku Akidah 2. Ada ruqyah yang dibolehkan, ada ruqyah yang tak dibolehkan. Jadi secara ringkas Ustaz jawab, ruqyah boleh asalkan memenuhi syarat-syaratnya. Sila baca buku Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 2. Yang terakhir, pertanyaan yang ke-11. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin bertanya niat ketika kita qada salat tahajud dan witir pada waktu duha. Pada waktu duha. Pak Ustaz, saya ingin niat ketika salat qada sunat tahajud dan witir pada waktu duha yang tertinggal di waktu malam. Witir pula 3 rakaat, diqada menjadi 4 rakaat. Apa pula niatnya Pak Ustaz? Ustaz ada sebut di dalam buku Ustaz Himpunan Salat Sunat Rasulullah bahawa mengqada witir bukan tahajud ya. Yang Nabi qada itu witir sahaja. Tahajud tak perlu diqada. Sebab tidak ada riwayat dari Nabi. Witir ini kelebihannya Nabi bukan hanya buat ketika mukim, tidak bepergian, ketika musafir juga. Baginda tidak pernah meninggalkan 2 salat sunat, yaitu qabliyah subuh dan witir. Itu sebabnya witir digalakkan oleh Nabi supaya diqada. Dan kata Nabi, qada witir hendaklah dalam bentuk genap. Nah, karena kita lakukan itu di waktu siang, witir yang diqada, umpamanya ingin buat 4 rakaat. Niat saja witir, yang pertama 2 rakaat, salam, naik lagi, niat lagi witir 2 rakaat, sebab Nabi yang suruh begitu. Bukan 1 rakaat. 1 rakaat mesti buat 1. Sekarang Nabi suruh buat 2. Niatnya juga 2. Itu pendapat Ustaz. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami tahu dan menyadari bahawa akidah kami dan amal ibadat kami tidak akan sempurna tanpa ilmu. Dan ilmu yang dimaksudkan ialah ilmu yang bersumberkan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu berilah kami taufikmu ya Allah. Berilah kami taufikmu, restumu, dorongan supaya senantiasa menambah ilmu-ilmu agama yang berteraskan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada dalam bab akidahnya, al-asma'ul husnanya, tafsirnya, hadisnya dan lain-lain. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah,
Ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka, ibu bapa kami masing-masing, rahmat-Mu. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak daripada kecil. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa-dosa orang-orang beriman sebelum kami, sama ada mereka masih hidup atau sudah meninggal dunia. Masukkanlah mereka ke dalam syurga, hindarkan mereka dari azab kubur dan azab api neraka. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, husnul khatimah, dan jangan Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia berupa jalan-Mu yang lurus, yaitu jalan para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.